ya bai ma lo buku ma kata ya sih do dagang la benda sama dia mai ada munga jot narani de bol ma non kami kan tamung tini ini mau hai sakit si yagrok bajak tamung abo amu sai mi ai ko andu bai chano je soklai bui to manu kon tang baklai thakata gamin yagrok kan sabu kang do busini ya bono bui to kan tang thangi baklai bo manu kaite tam ko dan chen bo kurika joro oro borika tabun je budak mani bobo hai neng tabuk tam khai ne neng nin mala phoklang ma tam an mala phoklang khabai ke abon ang bo indu nang ta tam emne puila gotha tamung mani chai jaman gotha ro gang ma su khasai aba to kwe bari ma ya to lama ti himna nang nai para ni lama bote khorota no bui bo ro he kono praman kuri tini no bono affair kanyan injak tini 24 घंटा ni ngai tini da bocon tini ngo da amrit no totara o chef mani totara puli jaga bo bota bo ro kuri biam khaka jaga ngai tini bazar che to se panchayat tila ni kono live pro na ko bai khana pro ani mobile che check na hasi ka ngo rumi check na hasi ka ka mobile check na thang tani ka bara na pal khan bu kha nga mukas ba tonga bu thani bo bui phan mang khana to bai bu kha bo ngo tangai hingkai ang sai mali sa bo phai bu khai ka gam no gi te bunui buja kha bunui ngai ngo tini block chairman ni member tongo ni mo hang ka tam mane amrit debar ma ke abhijit debar ma tongo tini youth ni masa buja kha tani saya ro gi koro nubai ta khana saya ro kichit khunu jakti ngo mo ro kichit ro horba ke saya ro am to tora ni chen no kumai sang kang ang bebang no dukho na kang bunyok ang bare ni borong ma sar ka mu te ke buja kai to bahai samung khalai ma nai tini ji mo borong mu te kang sayu tunuyara chini member jo tongo member jo karon kiri jago khit kubri to habo abono to ano bui to manu ke bo kap tong ha jaga lo kai ang parani borok phaibe ka phaipru hungkai borok tam phaika bru hungkai barem borok phaipru hungkai mukas phai rikes da kolok ma tu bono khorok sabu khate khorok sano yang ya ka mutike tanjak bayang tu tabu biasa thang tongo khoi tam kang bong sanamu jung mutike elaka ke jung siling kai thanda kai kezang kai jung elaka develop khaina affair khainya nangmo affair na hana nangano tini 24 घंटा ni bisingono ang pias no sanamu jung 24 घंटा ni bisingono ngono likas debar mano affair khainya ko bomu dike bui to hangka bokhana wa an busai bo ani takku bo bini takku saklang debar ma sermen no borok bu ngai singa bo nanya phaimani iko nanya phaiman borok manliya sungno dabai tanuta